Nyoe geutanyoe ka tameujaga daripada beungoh sampai keu malam lom, ka kuwoe manok sigoe teuk lom tiep-tiep uroe dan tiep-tiep malam. Ya meunan, tapi hana hasil nyang memuaskan geutanyoe dan bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe adalah saboh komitmen nyang sangat-sangat menyakitkan hati bansa Aceh. Nyoe meuneuteupeu. Ya, ilôn pih hana pasti lom. Peu kheueh Mualem hana geutem meusaboh, nyan ilôn hana pasti lom. Cuman isu-isu daripada tadeungoe daripada rakan, memang dibi masa dalam padub-padub uroe nyoe. Ilôn pih ka lôn telepon, ka lôn tanyong, ya ban. Cuma nyang namun uroe nyoe, ilôn ka lôn kupeugah aju, uroe nyoe kon peureulée keu pangkat, na kupeugah bak droeneuh. Uroe nyoe putra nyang ka geujok keupada ureuëng-ureuëng nyoe ka geukeureuja, uroe nyoe damé jeuet bék na simpang siur geutanyoe, uroe nyoe tapike nyang hana gét. Ilôn meunoe, ilôn nyoe pribadi ilôn kupeugah. Uroe nyoe geutanyoe mandum-mandum teuh hana peureulée keu saboh jabatan dan keu harta seubeuna jih, nyang meunan. Tapi nyang namun uroe nyoe di geutanyoe saban-saban teuh taseumike kiban cara Aceh keu depan kan beujroh. Meunyoe keutika uroe nyoe nam boh hun, berarti nam boh partai ka geutem meuduek, meunyoe bak lôn, ilôn yakin ku neukira aju kon lé 100 persen. Ya, ka meuribée-ribée persen. Yakin ku Aceh nyoe keu depan akan jroh. Tapi meunyoe keutika peumimpin geutanyoe uroe nyoe na simpang siur, geupeureulée keu pangkat, geupeureulée keu harta, geupeureulée keu jabatan, nyoe akan ancô Aceh nyan sampai kiamat donya, aku peugah terus terang aju. Karena peue nyang takalon uroe nyoe adalah saboh keupeuntengan rakyat memang hana geupeuduli. Nyoe kupeugah terus terang, dikarenakan memang gejolak politik di Aceh. Gambar. Hana takalon lom kemakmuran Aceh, hana takalon lom selama perdamaian, hana takalon lom. Gambar. Yang pertama-tama ilée, mungkin dengan kerana pemimpin nyoe memang hana bijaksana, ataupun geupeureulée keu pangkat lagée lôn peugah meunoe, geupeureulée keu jabatan, geupeureulée péng beuleu-leu di gobnyan. Nyang ban. Jadi ilôn kupeugah aju, uroe nyoe kupeugah bansa bak droen, meunyoe keutika neugara aju PA hana tem saboh bak limong boh partai dan tujuan keu jroh, nyoe uroe nyoe lôn bak media akan kuawarkan beumakna nyan PA adalah pengkhianat, nyoe kupeugah. Nyang meunan. Nyoe uroe nyoe geutak ramé pat ureuëng-ureuëng deungoe. Ya meunan. Ilôn nyang jabatan neugeujot cok pupo lawét ijo keudeh. Hana peureulée uroe nyoe. Nyoe kupeugah terus terang. Bék lôn seunang ureuëng droen susah hana kutem lôn. Tamban, uroe nyoe sama-sama tarasa kemakmuran Aceh. Ya meunan, kon individu mantong harus merasakan kemakmuran Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe nyang merasakan kemakmuran Aceh adalah bansa Aceh. Uroe nyoe peuneuteupeue. Ya, na pangkat, na jabatan, uroe nyoe cok pupo lawét ijo keudeh. Hana peureulée uroe nyoe. Ilôn kupeugah terus terang, meunyoe keutika uroe nyoe hana geutem saboh, nyoe lôn adalah ureuëng pertama kuawarkan bak TikTok, tiep-tiep malam kupeugah live. Hana kukeureuja pih hana peue cit. Akan kupeugah sesuatu nyang brok ju kupeugah. Nyang bak, oh, ka beungéh geujak keunoe Pineng. Meunan ju, hana peue-peue ilôn. Nyang meunan ju bak lôn bansa. Tapi uroe nyoe, takalon ilée komitmen dalam padub uroe nyoe nyang ka lheueh geupeugah, berarti tapreh geutanyoe. Tapi meunyoe keutika hana selesai peukara nyang tainginkan oleh rakyat Aceh untuk beumeusaboh partai lokal nyoe, ha, walaupun berbeda bendera, nyoe akan tapeugah haba kan luar biasa lom bansa. Nyoe lôn lakée meu'ah bak droen. Ya meunan. Meusaboh partai hana lôn peukong lé di Aceh. Ban nam boh akan tapeureuloh mandum ju. Gambar. Sabab tujuan nyoe untuk keu göt seubeuna jih. Tapi meunyoe keutika ureuëng nyoe hana geuteurimong, nyoe akan geuteurimong akibat teuk nyang leubeh rayeuk lom daripada bansa Aceh. Nyoe tapeugah uroe nyoe. Gambar. Sabab nyang akan bersuara uroe nyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang keupeurcayaan, nyang na martabat, nyang na wibawa uroe nyoe, nyang jeuet tapeugah haba uroe nyoe. Tapi peumahaman bak bansa Aceh uroe nyoe. Beumakna uroe nyoe geutanyoe bék na lé ju partai-partai lokal nyang di Aceh, göt lagée awai ju mantong. Hana tapeugah bansa teubrok. Bék deungon na partai lokal hana jeuet manfaat untuk bansa Aceh, ka lahé di Aceh. Uroe nyoe leubeh hanco Aceh. Keupeue man na makna uroe nyoe? Leubeh göt bék na ju keudeh. Nyang ban. Uroe nyoe geutanyoe tapeugah haba nyoe masyarakat. Tanyoe nyoe pengamat politik nyang tapeugah haba nyoe. Masalah pangkat jabatan nyoe binéh keudeh ilée. Nyoe nyang tapeugah uroe nyoe. Gambar, hana peureulée uroe nyoe. Gambar, dak ilôn pih meusiribée rupiah tan na kupajoh péng, kualakée péng bak awak nyang kupeugah, bansa geuteupeue. Gambar. Tapi nyang namun uroe nyoe tapeugah haba, ateueh garéh uroe nyoe geutanyoe. Meunyoe keutika uroe nyoe han geutem meusaboh ban nam boh partai geuduek di keue saboh meja, geudong di ateueh saboh panggong, uroe nyoe beumakna uroe nyoe kan, uroe nyoe geutanyoe seulaku bansa Aceh uroe nyoe hantam saja. Nyang ban. Hana makna lah. Na partai lokal nyang keu ijok di Indonesia uroe nyoe tanyoe hana tem saboh. Keupeue ma makna uroe nyoe? Nyang na cre-bre teuh rata sagoe. Keupeue guna ma uroe nyoe geutanyoe? Hana guna kan? Ureueng nyoe tapeugah untuk keujroe tanyoe seubeuna jih. Beugeuteupeue di bam ataupun pemimpin-pemimpin di Aceh beugeuteupeue. Ureueng nyoe geutanyoe ka tatem musoh lagèe nyoe beumakna untuk tapeugöt. Ya, selama nyoe berarti hana media TikTok, hana ipeugah igoe bak media TikTok. Mungkin geutanyoe nyoe nyang na kuasa geutanyoe. Na media TikTok jeuet tapeugah haba, na penonton. Ideungoe berarti putra tujuan geutanyoe ke depan. Sebenarnya putra lé makna, mungkin contoh hang tem saboh nyoe jih putra lé. Putra masalah uroe nyoe. Geupeugah lah bak bangsa uroe nyoe. Nyan ban. Tapi sayang, sayang, nyoe reuloh sayang. Sabab nyan adalah partai tertua dan partai lahé, partai phon lahé daripada hasil perjuangan di na karu darah bangsa Aceh tu. Sayang tu. Beuna depu. Kok tak sayang tu? Tapi droe keudroe hana geusayang, kok tak sayang mai geutanyoe. Leubeh gak ancô beudé. Ka jeulaih kan? Meunan mantong maklum. Bang Nasir. Lôn tanggapi bacut, ha. Lôn tanggapi bacut. Jadi lôn ilong nyang na jeuet perdebatan tanyoe, miseu lagèe Teungku Abi peugah tanyoe, meunyoe apabila hana jeulaih, nyoe akan geupeugah, akan geukeluar-keluar masalah awaknyan pih pengkhianat. Nyan ban. Cuma bak lôn rasa meunan neupeugah kan, meunyoe secara pribadi lôn, lôn hanjeuet lôn teurimong. Nyan, karena ureueng nyoe meunoe, seubeutôi jih kan PA ngon parlok-parlok laén nyang hana meusaboh. An, uroe nyoe, mangat tapeugah aju, uroe nyoe kiban cara tasa ideologi bansa Aceh, kiban cara nyang parlok nyoe bèk sampai na itikeuet meuseujih uroe nyoe na peumahaman nyang brôk saja. Uroe nyoe tanyoe sabe-sabe tapeugah hana paih parlok. Ya, hantom tapeugah uroe nyoe seurangan daripada partai-partai nasional. Nyoe lé ilong. Uroe nyoe seucara di ateueh keureutah putéh ilèe. Ha, lôn peugah ilong. Di ateueh keureutah putéh, PA uroe nyoe 18 boh kursi. Sedangkan kursi Banda Aceh 81. Uroe nyoe PA ka tateumeung deungon kader-kader PA, ngon basis-basis lam gampông ka tateumeung uroe nyoe. Uroe nyoe deungon kareuna gobnyan hana geutem meusaboh ban mandum-mandum partai, makanya geutanyoe runtoh teuh mandum. Neuteupeue? Meunoe. Gadoh peureulèe pangkat. Neuteupeue droe. Meunoe. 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 Jadi, meunyoe keutika uroe nyoe ka geutem meusaboh kan, geuwawarkan bak bangsa uroe nyoe, insya Allah rakyat akan ipatéh, akan percaya kembali. Nyoe uroe nyoe meupilah-pilah geuh. Kesimpulan hana göt, KPDA hana göt, KPDA hana göt. Uroe nyoe, nyoe nyang takalon bak media seulama nyoe. Meunoe, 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 Teungku. Makanya hancô Aceh deungon gara-gara ureueng nyoe mandum. Beuneuteupeu droeneuh. Nyang limong boh ka item saboh beuneuteupeu droeneuh. Nyang limong boh ka bèrèh mandum. Inoe tinggai saboh teuh PA sagai. Abi, neudeungoe lé, Abi. Pemahaman droeneuh. Meunoe, meunoe, meunoe. Neudeungoe lé. Tambah. Lôn, nyoe nyang meunoe, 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 Abi. Meunoe, Abi. Nah, jadi meunyoe keutika PA hana item saboh dalam limong boh teuk nyoe kiban cara putra takheun. Sedangkan nyang partai laén ka bèrèh mandum ka item. Partai laén na ureueng peujuang cit, Bang. Na ureueng partai laén cit kon dari PA mantong. Ka beutôi. Bèk karu, bèk karu, bèk karu, bèk karu. Beumuphom. PNA pih na ureueng peujuang. PDA pih na ureueng peujuang. Gapcat pih na ureueng peujuang. Macam-macam macam peujuang. Bèk karu. Jadi ureueng nyoe ka geutem bak limong boh. Pakon PA han item. Ureueng nyoe. Jadi pike. Jadi pike lé. Han item contoh. Meunyoe geutem alhamdulillah. Abi, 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 Abi. Abi. Lé, lé, Abi, peugah haba lé. Ah, peugah haba Abi. Peugah haba Abi. Peugah haba Abi lé, Abi. Peugah haba Abi. Nyang uroe nyoe kupeugah bak droeneuh, limong boh ka ditem. Dalam limong boh nyan na awak GAM cit, na awak peujuang cit, keu masyarakat sipil biasa nyang iduek dalam partai nyan uroe nyoe ka geutem meusaboh mandum. Ya, saboh teuk sagai han item. Jadi kiban cara tacok uroe nyoe geutanyoe. Nyoe peureulèe harôh taseumike uroe nyoe. Pakon keu jeuet keu lagèe nyan uroe nyoe? Bèk tapeugah salah masyarakat. Uroe nyoe watèe keutika hana ipiléh geuh. Beumuphom, droe keudroe nyang salah uroe nyoe gadôh picah beulah teuh. Sipatut jih tameusaboh. Watèe keutika meusaboh neukira aju masyarakat pih dikalon geutanyoe uroe nyoe. Beumuphom. Jadi geutanyoe mantong nyang peumimpin hana geutem saboh, masyarakat leubeh parah lom. Jih nilai masyarakat hana bangai lé jinoe. Beupike droeneuh. Nyang ban. Geutanyoe atasan, geutanyoe peumimpin, hana tatem meusaboh. Pulo masyarakat, péng po lah. Hai patéh lé geutanyoe uroe nyoe. Jadi, meunyoe keutika partai nyoe item meusaboh ban nam boh partai, walaupun berbeda-beda uroe nyoe bendera kan, geutem dong di ateueh saboh panggong, geualu-alukan, geualu-alumkan bak bansa geuh uroe nyoe, geupeugah haba bak bansa geuh uroe nyoe. Nyoe kamoe ka meusaboh mandum ban nam boh partai uroe nyoe. Nyang meunan tapeugét Aceh kali nyoe kiban udeb droe bansa lôn. Nyoe nyang cukôp talakée geutanyoe, beumuphom. Nya, di masyarakat pih seumike cit, "Oma ureuëng nyoe geudem saboh, hana pernah teujadi lom di Aceh." Seumike di gob. Nyoe geutanyoe mantong beupilah-pilah, tu tapeugah. Untuk kuseumike lé, 2 uroe teuk, 3 uroe teuk kubi masa gob. Seolah-olah partai PA nyan ata gobnyan. Ata pribadi, meunyoe ata pribadi jak bak Jakarta keudeh bèk peuduek Aceh nan. Abi, Abi, lakée meu'ah Abi. Abi, Bang Zia, izin Bang Zia, siap Abi, ulôn peugah haba Bang Zia. Jelas lom. Kon geu ju keudeh beugeutem saboh Bang Sapuan. Bèk geutarek simpang siur. Seolah-olah negara ju partai nyan nyang leubeh gab that di Aceh. Bèk singoh, talu aju-aju geupeugah lé salah masyarakat, geupeugah lé salah bansa uroe nyoe. Watée keutika tinggai lapan boh teuk kursi singoh. Geutanyoe nyang taseumike uroe nyoe keu PA cit seubeuna jih, neuteupeue ureuëng droe. Sayang teuk, daripada 33 jeuet keu 18 boh kursi. Geukritik, geukoreksi diri gobnyan. Pakon ka uroe nyoe, dari 33 boh watée phon jameun, sehingga uroe nyoe ka tinggai 18 boh. Nyoe singoh tinggai lapan boh. Na muphom? Nyang keu karena tanyoe meunoe. Muphom jih, geukoreksi diri gobnyan. Peue ka berlaku uroe nyoe? Kon meunan? Hai meunyoe, karena meunoe, karena tanyoe diadu domba. Ilôn meunyoe masalah rot parlok, masa hinoe di Bireuen, hana pih uroe nyoe nyang tajak peubrok meusi parlok, hana. Paleng-paleng, nyang tapeugét nyan sagai peukara Parnas. Tapi masalah jih kan hai teumeung sit kursi. Nyan masalah jih uroe nyoe. Demi Allah, lôn sayang that-that keu partai PA neupeuteh. Cukôp that-that sayang lôn. Lôn ureuëng peujuang sibang. Kupeugah beutôi. Meunyoe sayang keu lôn keu partai PA, bèk sampai singoh tinggai lapan boh kursi teuk di Aceh. Meunyoe masalah sayang, bak lôn rasa ilôn kan. Meukamoe pih uroe nyoe. Beugeutem meusaboh meunyoe keutika sayang gobnyan berarti maken treb maken hana kursi di Aceh. Beugeutem meusaboh uroe nyoe. Jadi jeuet tapeugét keumbali di geutanyoe sibagai bansa Aceh. Jeuet tapeugét. Ci beutôi hana beutôi kupeugah ilôn. Jadi bèk meupilah-pilah, bèk meukheun keunoe, meukheun keudeh, partai nyoe hana gét. Saboh grup geumeutang hana paih uroe nyoe keuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan cara uroe nyoe. Jadi pike droen bang. Abu John. Jadi pike. Meunoe, meunoe, meunoe. Dah jelas. Meunoe, meunoe, meunoe Teungku. Jadi nyang maksud lôn ulang kaji, nyang maksud lé nyang lagèe bak Akmal peugah bunoe, gobnyan memang hana setuju meusi peukara le that parlok. Nyang ban peugah aju. Pakon hana setuju? Di saat geutanyoe ka le parlok, jadi hana nyang saban pikeran teuh. Jadi maséng-maséng uroe nyoe, nyang maséng-maséng uroe nyoe kiban cara peubeutôi droe. Jadi seumaken le, seumaken hék bak takoordinir. Seumaken brok sabe keudroe-droe teuh. Padahai uroe nyoe tanyoe kon sabe keudroe-droe teuh, lawan tanyoe uroe nyoe Jakarta Pusat. 25 thon ditarget Jakarta Pusat, uroe nyoe beuhana lé parlok di Aceh, nyoe nyang peureulèe neuteupeue. Meunyoe tapeugah hék, ilôn lhèe boh kabupaten lôn muprang. Sampai uroe nyoe payah lôn jak ngeudapa. Meunyoe peukara uroe nyoe maksud, meunyoe Abi neupeugah. Di Aceh, bèk na mi agam laén nah. Bèk na mi agam laén uroe nyoe. Kon meunan, Abi. Meunyoe cara lagèe nyoe tadiskusi. Meunoe, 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 meunoe. Ilôn nyang hanjeuet lôn teurimong sagai meunoe. Maksud jih bèk lah uroe nyoe tanyoe tapeuteubiet haba pengkhianat nyoe bèk. Ha, ka beutôi, Abang Tua, Abang John, ilôn kuhargai pembahasan droeneuh, bereh, alhamdulillah. Tapi uroe nyoe kan beuna lah saboh Maruah keu gobnyan, berarti geupike uroe nyoe putra nyang tapeugét di geutanyoe ramé-ramé, uroe nyoe, nyoe adalah geutanyoe pengamat politik adalah bangsa Aceh. Beugeuteurimong daripada suara ureuëng Aceh uroe nyoe. Ureuëng Aceh uroe nyoe ingin parlok nyoe geumeusaboh di Aceh. Sebenarnya nyoe nyang tapeugah uroe nyoe. Ka sakét, ka sampai sakét até, tapeudibit su meunan, beutôi. Meunoe, Abi. Ilôn uroe nyan kan, ilôn meunyoe peukara parlok, lôn uroe nyoe, lôn duek daerah lhèe wilayah Batée Ili. Bireuen. Jadi uroe nyoe ilôn hinoe di lapangan, meuseu kamoe hinoe Bireuen. Kamoe uroe nyoe sabe-sabe parlok, baik uroe nyoe nyang ka teubeuntuk baru, uroe nyoe hana teubeuntuk di lapangan. Hana pih peumimpin geuinstruksikan nyan peugét musoh ngon parlok. Hana. Hana nyan ata nyan. Cuman uroe nyoe dihembus isu-isu nyang kon-kon sehingga tanyoe jadi pecah beulah uroe nyoe. Nyang memang na oknum-oknum nyang diiring 25 thon parlok Aceh beuhabéh. Nyoe target. Beu ulôn mantah Abu Jong. Menurut pemahaman, takalon rot kondisi Aceh jinoe, rot politik, kon masalah ipeucok-peucok lé gob. Karena bangsa Aceh, até bangsa ureuëng bangsa Aceh hai ipeucok lé gob, bah. Ureuëng Aceh jinoe geu-eu keunyataan, geubaca situasi, ubé langka. Maka jih jinoe ureuëng Aceh payah tapeusaboh. Nyan nyang peureulée geutanyoe jinoe. Meunoe, meunoe, meunoe. Bukai peucok keunoe, peucok keudeh, hana teucok ureuëng Aceh. Mantong saboh ureuëng Aceh. Bah geupeugah lé Abu John lé, teuk tabantah adeuk pai. Meunoe Teungku. Bèk neukaleh ureuëng peucok keunoe keudeh. Kon uroe nyoe meunoe. Oh, uroe nyoe até ureuëng Aceh jinoe mantong saboh. Kiban cara tapeugah uroe nyoe. Nyan tapeusaboh até ureuëng Aceh. Kon kiban cara. Ureuëng Aceh ka ancô dum. Ka geu-eu keureuja kiban. Kon ka jeuet uroe. Lôn sayang, siat, meunoe ji. Meunoe nyang inti jih uroe nyoe meunoe nyang maksud Aceh lôn sayang. Uroe nyoe meunyoe peureulée bangsa Aceh meusaboh, ulée-ulée nyoe beugeumeusaboh. Barô bangsa Aceh meusaboh. Bèk keudeh gob keuteucok ureuëng Aceh carông. Meusaboh, bang. Lôn kutulak cit nyan bak droeneuh. Uroe nyoe bangsa Aceh meusaboh. Geutanyoe, bandum boh partai nyoe beugeutem meusaboh. Nyang meunan, inti jih. Barô bangsa Aceh tem meusaboh. Bèk neupeugah bang keu ureuëng Aceh hana tem meusaboh. Uroe nyoe droe keudroe mata hana tem meusaboh. Kiban cara bangsa? Bangsa pih hana tem meusaboh lah. Maka jih mandum payah tapeusaboh jinoe, bang. Ha. Ulée jih, ketua-ketua nyoe harôh geumeuduek beumeusaboh. Jadi bèk tapeudaleh keu gob nyoe jih, nyoe jih hana kegiatan. Ureuëng Aceh jinoe geu-eu kegiatan. Assalamualaikum. Kiban cara nak peugah Aceh. Cara ureuëng Aceh jinoe. Kalau peugah sabar, sabar. Jadi bèk tapeudaleh keu gob. Ai, nyoe peureulée, peureulée. Meunyoe peureulée beuaman, kon cit budi, cit budi, teupeu na muprang ipa i, soe na tem. Soe na tem muprang ipa i Jawa, soe na tem. Daleh ngon parlok ka dawa dalam rumoh na mumpu api. Soe na tem untuk meulawan ipa i nyan, sitak lôn deungoe. Soe na tem. Ana mumpu api nyan. Ka jeuet ilôn kutem, ateueh nama beutôi, ateueh nama beutôi ilôn kutem. Ilôn kutem ateueh nama beutôi. Ilôn kutem ateueh nama beutôi. Teungoh ureueng nyan pat teungoh keunoe meudoa kadang. Sabar, sabar, Brayu. Maksud jih kan, nyang inti jih saboh komando uroe nyoe kan, ilôn adak meuteungoh pilon tem. Ha, bacut-bacut salah rakyat. Nyoe nyang hai takhe. Meudroe keudroe geumantong han geutem saboh. Kiban cara Abi, Abi. Peugah rakyat kai Abi WD. Abi WD. Abi WD. Inong meunyoe beutôi lagèe wadeue teuntèe saja rakyat beutôi. Jadi bèk tapeugah peucok rakyat. Peusaboh droe lé jinoe. Nyang sayang neubi haba saya biu jeuet. Göt, göt. Jeuet. Meunyoe hanjeuet, meunyoe kira-kira hanjeuet tapeugah haba inoe siat, beutôi mantong hana meudaleh. Ha, bèk tiap meudawa inoe. Ha, ban. Ha, lanjut, lanjut, lanjut. Ha, meunyoe meu'ah biu. Ilôn ka lheueh kupeugah bunoe adak bak Abi, pi ka lheueh kupeugah di bak rumoh Abi bunoe, ilôn hana galak ku teupojok satu-satu partai. Nyan ban. Nyoe uroe nyoe kukalon dalam rum nyoe, nyoe meupojok PA nyoe. Nyan ban. Beutôi. Ha, ka. Uroe nyoe lôn peugah aju jeulaih-jeulaih. Ha? Lagèe Bang Zia peugah, meu'ah Bang Zia, nyoe droeneuh po rumoh. Nyan ban. Nyan ban. Droeneuh ureueng PNA, lôn ureueng PA. Nyan ban. Lakée meuah Bang Jia. Nyan ban. Nyang droeneuh peugah bunoe, PA hana setuju untuk bergabung dengan parlok. Kon nyan nyang peureulée droeneuh peugah. Nyang neuwok-wok bunoe. Maka jih nyoe kulakée ék bak ureuëng droe. Bang Jia. Nyoe kulakée meuah. Peukara Bewi peugah haba ngon Bang Wandi, di saat geuduek dua geuh nyan, kon peukara partai beuneuteupeu. Peukara watée nyan geuduek dua geuh bak Hermes nyan peukara masalah geuneuk ék gubernur. Mualem lakée duek gubernur, Bang Wandi pih lakée duek gubernur. Nyan ban. Na lôn nyan. Ha, nyoe kupeugah lagée na aju. Nyan ban. Bék uroe nyoe kon teupojok PA. Nyan ban. Meunyoe memang beutôi-beutôi ureuëng droeneuh na até nurani neuh, ha, bék neupojok PA. Nyan ban. PA nyan adalah partai tertua di Aceh. Taakui hana taakui teuh. Mualem adalah panglima uroe nyoe. Na akui hana akui ureuëng droe terserah. Meunan cit Malik Mahmud uroe nyoe, taakui hana taakui nyan wali uroe nyoe. Nyan ban. Bék na meudawa ureuëng droe ninoe bak rum. Nyan ban. Memang ka hayeue that ureuëng droe neupeudong partai cit neuhôi lé droeneuh. Nyan ban. Ilôn Bang Jia meunoe mantong ngon droeneuh uroe nyoe. Droeneuh na i Banda Aceh, lôn na i Banda Aceh. Nyan ban. Meunyoe neupeugah droeneuh Mualem hana geutem duek, hana geutem meuseujid untuk meuduek dalam hal parlok, tajak sama-sama dua bak Mualem. Nyan ban. Ha, ilôn peureulée ilôn uroe nyoe bék teupojok saboh-saboh partai. Nyan ban. Mau tanyoe uroe nyoe kan peureulée ureuëng Aceh beusadar, kan nyan? Mau tanyoe bék lé, Bang. Neuiem lé siat. Neuiem lé siat. Meunyoe memang kureueng seunang neusipak wéh ulôn hana peue. Nyan ban. Neuiem lé. Ha. Bahwa cerdas-cerdas Indonesia Timur itu tidak mungkin diasuransikan pada semacam Bang Dia, neupeuleueh mi putra meh tengah. Ah, Bang Safwan, lanjut. Ah, jadi lagée nyan mantong. Geutanyoe sama-sama ureuëng Aceh, bansa Aceh, tanyoe na adab. Mandum na adab, na etika tanyoe. Nyan ban. Lôn kumohon bak ureuëng droeneuh, lagée meuseujid na Abi Widi inoe nyang tertua, na Bang Akmal bunoe inoe. Tahargai ureuëng nyan. Nyan ban, mungken leubeh tuha daripada geutanyoe. Nyan ban. Lôn sangat kuhargai ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh leubeh tuha daripada lôn. Nyan ban. Bék sampai kan ipeuék boh teuh lé gob, gadoh bak tameudawa inoe lam rum nyoe. Nyan ban. Cuma lôn peugah gai bak ureuëng droeneuh, nyang bék neupojokkan satu partai. Beuh keu PNA, beuh keu PA, beuh PDA, beuh nyan. Meunyoe neupeugah haba beu real. Nyan ban. Dan pih Abi Widi bunoe ka lheueh geutelepon Mualem. Geuyue preh ilée siat dalam dua uroe nyoe. Nyan ban. Dan pih lôn meunan bunoe, Bang Zia peugah haba bunoe bak live, ha? Kureukam Bang Dia peugah haba, langsong kutelepon Mualem lôn. Nyan ban. Jadi jeulaih-jeulaih tapeugah haba uroe nyoe. Nyan ban. Jadi bék meupojok. Nyan ban. Lôn sangat-sangat kulakée bak ureuëng droeneuh bék neupojok. Mualem panglima, sidroe panglima, neuhargai panglima, bék neusui lu panglima lé ureuëng droeneuh. Nyan mantong. Assalamualaikum. Bang Safwan, ilôn kusayang ku. Kalau kupeugah gak baron meunoe. Jadi watée kutika kudeungoe lagée nyoe kan, ka laén lom, ka na cerita baru lom. Lôn sangat-sangat sedih neuteupeue lôn. Lôn uroe nyoe neugara aju sampai maté ku teutap lam PA neupatéh. Kon kupuji. Tapi uroe nyoe lôn peureulée neugara aju kiban cara gobnyan beugeutem meusaboh mandum-mandum kiban cara. Nyoe nyang tainginkan uroe nyoe Bang Safwan tuah. Lôn hana lôn lupa keupada partai PA bék neupike. Nyan adalah kakak nyang paleng teutua di Aceh, partai lahé daripada peujuangan geutanyoe. Dit na karu darah bangsa teuh. Lôn hana lôn peugah nyang kon-kon, tapi watée keutika kudeungoe pembahasan ureuëng nyoe, ka han geutem saboh, cukup teukilan até lôn neuteupeue. Beutôi kupeugah bak droeneuh. Nyan ban. Hah? Galom peureunah neugara aju ilôn kan, kupeugah haba nyang lagée nyoe rupa neupatéh. Jadi watée keutika kudeungoe neugara aju pembahasan, meunoe na kunonton lé bacut abang dia geupeugah, memang hana geutem saboh, ka lheueh geubincang kadang meunoe meudeh hana tatu'oh kan. Oh man, cukup brat seudeh lôn neupatéh. Beutôi lôn peugah bak droeneuh. Nyoe até nyang peugah haba keu babah lôn. Kira. Assalamualaikum, beujeuet tapeugah. Beutôi, Abi, beutôi, beutôi, Abi. Kok brat seudeh lôn neupatéh. Hat hanco até ku. Laju. Abi Widi. Lé na nyang peusalah rakyat jih nyoe. Ilée niko. Bah geupeugah haba Abi ilée enteuk baru teuko. Lôn kan kupeugah bak ureuëng droeneuh uroe nyoe, lôn kan dak neupoh maté ku, Dak neutôb-tôb, neutimbak-timbak, ilôn teutap hana lôn lupa keupada partai PA. Lôn sidroe ureuëng neukira aju cukup fanatik keupada partai PA, beuneuteupeu. Seudeh lôn. Nyoe kupeugah keu geutanyoe. Tapi meunyoe keutika uroe nyoe kudeungoe gobnyan sibagai panglima geutanyoe hana geutem meusaboh, partai cék-cék nyoe neukira aju seudeh lôn. Karena beuteuteupeu di geutanyoe partai lokal nyoe adalah partai peujuangan geutanyoe mandum teuh. Cit na ka rôh darah bansa Aceh, beuneuteupeu. Nyoe cukup seudeh geutanyoe neuteupeue. Geutanyoe uroe nyoe tabanggakan partai PA nyan. Abi, nyang peugah hana tem Abi, Abi, nyang peugah hana tem Abi kon tanyoe. Tanyoe nyoe nyang peugah hana tem Abi. Amban. Cuma nyoe lam rumoh nyoe sagai tapeugah hana tem Abi. Mualem na geupeugah pernyataan bahwa tadi gobnyan han geutem bergabung lam limong boh parlok nyoe. Na geupeugah pernyataan lagée nyan? Ikét soe nyang peugah malam nyoe Mualem na geupeuteubiet pernyataan lagée nyan. Ci peugah that. Bak Bang Zia. Bak Bang Zia tanyong. Bak Zia tanyong siat. Idong Bang Zia pih keuneuk peujelaskan malam nyoe Bang Zia. Tambah. Na geuteubiet pernyataan lé Mualem lagée nyan bak ureuëng droeneuh. Bahwa saji lé Mualem han geutem bergabung lam parlok, limong boh parlok nyoe. Jinoe bék tapeucébré bansa teuh. Geuthat jai ka keureubeuen bansa teuh. Nyoe Zia peugah haba bunoe. Nyang pat, oh. Nyoe Mualem, ku WA Mualem. Ha. Kok jai ka keureubeuen bansa dadun meutuah. Nyoe Zia peugah haba. Nyoe Mualem ku WA. Langsong ku telepon. Ha, ban. Jinoe bék mangat-mangat peuteubiet haba mantong. Haba. Peugah nyoe hana paih, peugah jih hana paih. Meunyoe nyang dalam nanggroe neupiké kiban bang peutheun neupiké. Neuim droeneuh lé Bang Baim that. Iron Bang Baim lôn neuturi cit Bang Baim. Lôn Bang Baim, yoi siwan aneuk kleueng. Ha, bang. Neuim droeneuh that. Kiban kamoe nyoe lam nanggroe bang peutheun. Saban-saban jinoe lam nanggroe cit. Jadi bék watée tadeungoe lam rum tagadôh bak tameuglok. Idong Bang Mujia ci neupeugah pernyataan malam nyoe siat bak lôn. Keu barô kukira droeneuh na agam. Bahwa saji na geupeugah lé Mualem han geutem gabong lam limong boh partai nyan. Jinoe bék tapeusalah panglima teuh. Bék tasui luweue lagée geupeugah lé Bang Sapuan meunoe. Bék tasui luweue ayah dalam kawan ramé. Idong seb brat meudarah até kulée lagée ureuëng droeneuh. Ci neupeugah siat Bang Zia lé droeneuh keuneuk deungoe. Bukan. Aneuk droe meuah bèk lé, syedara bèk lé, biuk, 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 longkoh biuk, alihan ateuk ilôn adak geupeutreun hana meudaleh, karena nyoe rumoh gob pih. Ha, cuma ilôn meunoe gét biuk lôn lakèe bak Bang Zia, Bang Zia adak jeuet singoh tanyoe tameurumpok dua siat. Nyan ban, lôn na i Banda Aceh, droeneuh na i Banda Aceh. Nyan ban. Ilôn Bang Sapuan, dari phon geupeugöt untuk tapeumeusaboh parlok nyoe dari awai ka kupakat meurumpok Bang Zia. Amban. Na peue hana Bang Zia, kulakèe WA droeneuh lom bak likot. Amban. Ka padum goe ka kupakat-pakat meurumpok ngon droeneuh. Watèe di saat ilôn hana keugiatan. Jinoe nyoe lagèe nyoe untuk taneuk peusaboh han gèt-gèt teuh malam nyoe tapeugah meunoe, malam singoh tapeugah meudeh. Han gèt-gèt teuh. Meunan cit na Abi nyoe pat, ilôn ureueng chik tanyoe. Amban. Neupeuasoe lam ulèe kamoe nyoe nyang gèt-gèt. Lam ulèe aneuk bansa nyang gèt-gèt. Bèk watèe kamoe meukalon ureueng droeneuh, ureueng-ureueng chik nyoe neukira aju bak media dôh ban neupaké. I kamoe nyoe nyang generasi muda nyoe kiban meupeugah buet lé. Dum ureueng chik mantong ka neupaké, i kamoe nyoe leubeh lom bak droeneuh. Ci pike lé ngon pikeran nyang jenius bacut. Nyoe nyang na lé ureueng droe neukira aju peusalah saboh peureuté. Nyoe hana gèt. Ci neuulang kaji lé lom. Bèk lé keureubeuen bansa teuh. Ka seb nyang teurasa. Teh karu sabe droe teuh lôn harap. Jadi, nyoe bacut, balong lé. Balong bacut lé. Buka nyoe, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Yo, ka karu watèe nyoe hana mupu nyoe kan. Jadi ka karu sama-sama droe keudroe-droe. Nyoe, nyoe, nyoe. Saling salah, salah. Saling salah, salah, salah. Apa kan? Ka peugah bèk neukhém droeneuh. Bèk neukhém neupeugah haba, beujeuet, beujeuet bacut. Beujeuet, bèk neukhém lé, seolah-olah hana serius neupeugah, neukira aju. Paling meubusa kamu. Tengok uroe malam hana taéh. Pada seumiké. Jadi bèk karu-karu sabe droe. Aman, aman. Maka jih ka lôn kupeugah ilôn, bèk kapeugah buet ilèe, tapreh peurintah, tapreh peunutoh. Geutanyoe na peunutoh mandum, na ureueng tuha. Oh, na, peue gabuk? Nyoe kon gabuk, hana muphom sapeue ka gabuk. Hana gabuk, hana gabuk. Geutanyoe, uleue beumaté, ranteng bèk patah. Nyoe kon. Hana gabuk, hana gabuk kamoe. Kan tasaba ilèe bak geumuduek ureueng nyan ilèe. Watèe ka lheueh nyan, watèe ka lheueh bak deuh. Atra nyan di deuh singoh. Sakét até bèk peugah salah rakyat. Bèk, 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 Aceh lôn sayang. Oh, kiban solusi jih, kiban jalan keluar. Baru tacok tindakan. Bèk lah tameudoe lé dalam sapeue inoe. Hai, Nabi ka peugah haba, dia tanyong, dia tanyong. Penjelasan bak saboh komando lé, putra keuneuk peugah meunan bayan. Jadi bèk neukhém neupeugah haba saboh komando. Di beulagèe teuntra awai ju. Abi Yudi. Abi Yudi. Oh, Nabi Yudi. Bang. Nabi lôn tanyong lé sikrek. Kiban? Ka bunoe ka lôn preh lôn teumanyong, leupah-leupah dah teumanyong. Ma, bojeh, bojeh ju lé. Bojeh ju. Nyoe karab di buleuen lôn deungoe teuntang pembahasan masalah parlok. Rata rum dan remeng, rata rum parlok. Untuk meusaboh parlok. Peurtanyaan lôn, soe ureueng nyang meuteuntèe untuk jak meurumpok ulèe-ulèe partai nyoe soe? Sehingga nyang bèk na peugah po nyoe han tem saboh, po jih han tem saboh. Soe ureueng nyang jak ikeue untuk jak peuteuntèe teuntang nyoe soe? Nyan lé beuna jawaban. Jadi meunyoe gadoh tameudawa inoe keuraju, tapeugah meusaboh parlok hana meusaboh-saboh. Jadi soe ulèe nyang jak nyang meurumpok para keudua partai nyoe soe? Oke, ya. Peugah dulu. Cikgu. Cikgu. Nyoe, meunyoe bab nyan neupeugah, meunyoe na neuikuti, mungken ka paham droeneuh. Jinoe tanyoe nyang yub nyoe harôh tadorong keutua-keutua geutanyoe untuk geutem meusaboh. Nyan sagai. Tanyoe yub nyoe nyang lam TikTok tapeugah haba sabe tadorong keutua tanyoe beugeutem meusaboh. Kan nyan sagai. Selesai peukara. Betul. Jadi kan, meunyoe tadorong meunoe, jadi hana saboh titik temu. Meunyoe lôn, sistem lôn nyang meu'en, jadi meuseu taneuk peusaboh, taneuk peusapat leumo saboh weue, nyoe harôh tatreun talét leumo. Jadi meunyoe tasurak-surak ngon geuraju ideh, hai plueng leumo. Nyoe ibarat lôn peugah, kon lôn peugah partai leumo. Meunoe lah teuntang partai. Soe ureueng nyang meuteuntèe, jak nyang meurumpok para keudua partai untuk meuduek ureueng nyan soe. Ya, meunan. Cikgu, cikgu, pendapat cikgu. Nyoe meu'ah rakan-rakan, karena bunoe pembahasan Bang Dia, limong boh partai berarti ka setuju. Saboh partai hana setuju, yaitu PA. Kon nyan, nyan nyang peureulèe lôn keuneuk tanyong nyoe. Nyan ban. Ha. Jadi, berarti meunyoe limong boh partai berarti ka setuju, berarti Bang Dia berarti kan ka lheueh geujak bak ketua partai nyoe. Ha, ban. Bak PA ka lheueh geujak geuh nyan. Nyan ilôn peureulèe keuneuk tanyong. Hana, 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 bak PA ureueng droe ilôn kujak bak nyang kuturi sagai. Berarti bak PA, bak ureueng droe nyang muturi-muturi. Maka jih, maka jih Bang Dia. Maka jih Bang Dia. Maka jih Bang Dia nyoe lakèe meu'ah rumoh droeneuh, kon meuseujid lôn nyang meudawa keunoe lam rumoh droeneuh. Maka jih Bang Dia bunoe watèe neulhèe sidroe neuh hana neupeuék lom ureueng Bang Dia, na lôn simak kata-kata droeneuh Bang Dia. Na lôn simak sehingga na lôn rekam layeue Bang Dia. Nyan ban. Jadi maka jih lôn peugah ju, neupeugah ju. Ah, maka jih Bang Dia lôn keinginan lôn. Jinoe kan limong boh nyoe, nyoe lôn peugah bak droeneuh beuh. Nyoe bèk na kebencian geutanyoe, bèk na menyudutkan, ka. Limong boh nyoe insya Allah ka geutem. Tinggai ureuëng droeneuh nyang lam PA, ureuëng-ureuëng droeneuh nyang na di yup nyang sajan PA, neupeugah bak Mualem. Ka meunan, neubi peumahaman-peumahaman. Bak Ayah Muharram pih ka lheueh lôn peugah beuglam. Neubi peumahaman bak Mualem, beugeutem meuduek beusama-sama. Dan Ayah geupeugah lam dua lhée uroe nyoe geupeugah. Nyan ban. Nyan hom lah. Nyan ban mudah-mudahan beugeutem. Kon nyan jih peukara uroe nyoe. Nyan ban. Meunyoe nyang laén, meu'ah cakap nyang ka lheueh lôn jak. Nyan ban nyang lôn turi lôn. Bak PAS ka lheueh lôn jak, ketua PAS. Ketua nyoe ka lheueh lôn jak, ketua sira. Ketua PNA ka lheueh. Nenek tu ka lheueh lôn hubungi. Nyan ban. Ulée ngon ureuëng-ureuëng nyoe bak Gaptai ka lheueh cit lôn hubungi. Setuju ureuëng nyoe. Nyan ban sagai. Ka nyoe lôn koh biôk Bang Jia. Dum bak ureuëng nyoe nyang ka limong boh partai nyoe ka lheueh neutanyong. Man bak PA pakon hana rhoh neutanyong teuma? Pakon hana rhoh neutanyong di droeneuh? Nyan ban. Bacut Teungku Zia, nyoe kon jih. Droeneuh kan ureuëng partai. Dan droeneuh caleg. Sementara untuk nyang terwujud nyoe, nyoe han jeuet ureuëng dari partai nyang lakukan ata nyoe. Tapi ureuëng nyang di luar partai ataupun pengurus partai. Jadi kon kedua partai nyang lakukan, perkumpulan para kedua partai nyoe bukan orang partai, kon kedua partai. Jadi harus ada ureuëng independen nyang melakukan koordinasi supaya nyoe wujud. Ya, meunan. Nyan pendapat lôn. Ya, meunan. Dan setahu lôn, Mualem nyan pih hana klo-klo that ureuëng, geudeungoe pendapat gob. Ya, meunan. Hai lôn na cit lôn meurumpok-meurumpok ngon beliau nyan. Ya, meunan. Mangat takomunikasi. Ya, meunan. Meuseu hana ngon jak. Berarti tamupakat kiban cara tabentuk ureuëng jak nyang meurumpok mandum ketua partai kan meunan tanyoe. Ya, supaya bék rugoe geutanyoe Aceh. Ya, karena meunyoe berbicara ngon na pertanyaan lom bak lôn. Perjuangan nyoe peue mantong peue hana? Ya, meunan. Biôh, meunoe gai. Buta nyoe kan na geupeugah Bang Jia, berarti trok bak Nek Tu, berarti ka lheueh geutelepon di gobnyan. Ilôn Nek Tu kumeurumpok langsong. Uroe Jumat lôn kumeurumpok langsong. Uroe Kamis, uroe Jumat lôn sajan Nek Tu. Nyan ban. Ka lheueh kubahas ilôn peukara nyoe bak Nek Tu. Meunyoe kon neutelepon Nek Tu, neumeurumpok siwan ngon Nek Tu. Nyan ban, ilôn neutelepon Bang Jia, ilôn kumeurumpok. Nyan ban. Nek Tu bak Komisi 3 DPRA. Nyan ban. Ilôn kumeurumpok ngon gobnyan ka lheueh kutanyong teuntang peundapat masalah partai lokal nyoe taneuk peusaboh. Nek Tu setuju dan pih Nek Tu geuhôi Tarmidi Panyang, mantan ketua fraksi dari PA. Geuyue peusampoe bak beliau. Nyang meunan. Jadi, lôn Bang Jia, nyoe kon kupojok droe Bang Jia. Jujur lôn dalam até lôn, lam até keucil lôn, kudeungoe bunoe peunjelasan watée neulive sidroeneuh, droeneuh ka lagée beupihak, Bang. Lagée PA nyoe droeneuh, lagée neujih. Nyang ban neuponis. Nyang ban. Ha, oh, nyan mantong lagée nyan. Hana, hana, hana lagée nyan, Bapak ni. Nyan pemahaman droeneuh. Iji pendekatan tapeugét keu setiap ulée-ulée partai. Nyoe pendekatan jih, kiban cara nyoe geutanyoe nyang toe-toe tabi thée. Ilôn berarti lôn PNA ka lheueh kupeugah. Tapi na cit kulakukan karena na rekan-rekan bak sira, keunoe bak, peue nan di, bak peue partai saboh teuk. Sira PAS, PAS langsung meurumpok ngon droe keu ketua, siap. Nyang ban. Nyoe droe berarti peugah sama-sama geutanyoe laén. Nyang ban. Bèk lé, nyoe, bèk lé, nyoe droe. Nyoe droe nyoe. Kiban ka, nyoe nyang deungoe soe lé, nyang peugah soe? Kiban cara neupeugah jih? Ka gura pih droeneuh ka, Teungku Safwan. Maka jih bang lôn kupeugah bak droeneuh bang. Ha, nyoe memang nyoe rumoh droeneuh. Cuma lôn kusarankan bak droeneuh bang, bèk neupojok satu partai. Nyan mantong lôn lakèe. Hai pajan lôn pojok, hana lôn pojok. Oh ya Allah, bèk neubahu meunan, hana gèt tanyoe, bèk neubahu-bahu. Hana gèt tanyoe. Ilôn meusidroe tabenci ku, sabe-sabe kupeugah. Mandum-mandum awak cit rata-rata meunyoe lam rum lôn cit ureueng PA dum geuék keunoe kira aju. Rata-rata. Nyan ban. Kiban cara pojok. Dia, lôn ureueng PA cit. Bagi habis keuteupeu cit. Hamba lôn cukup brat. Ata gura biro dan peugah haba nyan ka na sudutkan lôn droeneuh na meupucap droeneuh. Seakan-akan lôn benci. Ata gura droeneuh Teungku Sapuan. Lôn Bang Sapuan kan, lôn brat that sayang keu PA neupatéh. Kiban cara PA nyoe keu depan, Abang Akmal, neupeutreun lôn Abang Akmal nyan lé. Abang. Nah, Bang Sapuan. Kiban cara peugah kan, Bang Sapuan, keu depan kan, kursi kan kiban cara beumeutamah keumbali neukira aju, kursi PA neukira, kiban cara tapeugah. Nyoe nyang peureulèe harôh taseumiké geutanyoe saban-saban teuh. Nyan ban. Nah, kiban cara tapeugah. Abi. Kursi PA mantong peureulèe Abi. Nyang peureulèe ban nam boh partai lokal nyoe beuna kursi. Jadi meunoe nyang maksud lôn Bang Sapuan, jinoe takalon titik pemilu sabe-sabe menurun dari 33 keu jeuet keu 29, dari 29 jeuet keu 18. Nyoe kan harôh taseumiké di geutanyoe kiban cara ka lagèe nyoe. Nyan ban, sedangkan partai PA nyan adalah partai lahé phôn. Lahé daripada perjuangan geutanyoe, lahé daripada perdamaian di Helsinki. Nyan ban, nyan harôh taseumiké geutanyoe saban-saban teuh. Bèk sampai teubiet su nyang kon-kon neukira ilôn, lôn peugah pih bak droeneuh neukira aju. Bak saboh keuturonan ku neukira aju fanatik that keupada PA neuteupeue. Geutanyoe ureueng nyoe tatem peugah-peugah bermakna geutanyoe ureueng nyoe sayang teuh mantong keu PA. Beutôi hana beutôi? Ci neupiké droeneuh. Nyan ban, tatem peugah-peugah uroe nyoe keu PA kiban cara uroe nyoe tapeugöt-peugöt. Ya, keu depan kiban cara beumeuteumé kursi lagèe sot lom. Nyoe nyang harôh taseumiké geutanyoe. Tabi peumahaman bak bansa uroe nyoe. Nyang keu nyoe tujuan kamoe kiban cara ureueng nyoe beugeutem saboh. Nyoe untuk PA semata-mata tapeugöt keureuja tanyoe. Seubeuna jih beumuphom droeneuh. Meunyoe partai laén cit padub boh sapo lagèe teumé kursi awak nyan. Nyan ban. Nyoe tapeugöt neukira aju keu PA seubeuna jih mandum nyoe. Kon keu pribadi geutanyoe. Nyan ban. Sabab takalon seulama nyoe kan daripada 33 itreun, itreun sampai keu 18 boh meuteumé. Nyoe harôh takoreksi diri tanyoe pat keusilapan geutanyoe. Nyan ban, di peumimpin geutanyoe, panglima geutanyoe harôh geukoreksi diri. Pat, pakon meunurun, pakon meurosot. Nyan ban. Nyoe taneuk bangkét keumali Bang Sapuan, taneuk peugöt keumali di geutanyoe. Nyan ban. Walaupun macam mana ureueng na nyang hana seunang, nyan teupulang bak individu nyan nyoe bak lôn. Nyang namun geutanyoe saban-saban teuh neukira aju uroe nyoe taseumiké geutanyoe. Nyan ban. Dan di panglima geutanyoe pih beuseumiké pakon maken di 5 thôn sigoe itreun lé, itreun lé. Pakon keu lagèe nyan ka. Sehingga singoh neukira aju tinggai nan di Aceh PA. Mah hana seudeh ni ureueng droeneuh. Hah? Jinoe pike. Hana sayang ni ureueng droeneuh. Nyoe nyang tapeugah hai tanyoe uroe nyoe.